Slam Rebbi fell-awen, bonjour, azul. Akka tettwalim, lḥaqiqa ur d-yesbin ara mliḥ lmeɛna-nni. Yewwet-d wedfel diɣen deg yiḍ-akini, wass n lḥedd ar wass n letnayen i temdint n Tizi Wezzu. Ad yili yewwet mliḥ i tuddar, qqaren-d akini. Ɛla kulli ḥal, atan yebda ifessi rapidement. Rǧawna iɣumm-itt wagu, yewwet udfel kter. La circulation automobile tleḥḥu s leɛqel. Kan walaw mɛa ṣṣbeḥ nesla-yas i les pompiers, ukamyun n les pompiers yettazzal, yettɣawal. Certainement, l'hydrant ḥemmel les dégâts akkenni, ncallah tarwiḥin ad menɛent. Adfel atan yettezzi, ixuṣṣ lgaz akken bɣun, nnan-ak yella, wwin-t,